Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Tigania East naumirite werune na ku auma kwandikithia ripoti ki borithi ba nthikiri DCI kumania na video irethirite nindi itumairwa ni ngavana Kawira Mwangaza ndene ya mbunge ya Senate kiri kwithetera. Akiaria nindi Mpuru augite miario yethirite itaurawa na njira iti buntu buria nindi augite bumuthukiritie itwa akiuga kinya ngavana Kawira Mwangaza na batire kumara werune na kuwa nethirite akirongwa gukurukira video imwe. Nikio twandetwa Boniface Mongera na kurikithia. Bibi bio ikaro bine bia DCI, Kiambu Road. Baba nabo baumarite kabakaba na bekirite suti irungamene abo ni atongeria kuma kaunti ya Meru. Atongeria baba batongeretue mubunge kuma rutere rwa Tigania East, Bwana Mpuru Aburi. Nabo kinya riria andiki ba nteto bobeterete, kinya mbere baria bambiria karwimbo kwonania kuumbana kwao kuumania kiria bakumite gucoka DCI. Inya batwi rorombo, inya yetu, inya yetu, na wirigiro wetu ni Mwathani. Mheshimiwa Mpuru na njuri ewe ibatumirire Gavana Kawira Mwangaza akethirwa agitwa kwa rwitone biu bia DCI aandikithie statement yewe nontu bwa untu buria akuuga nachabachabanirie na anenkanira video rongo. Ndivyo tuko hapa siku ya leo kuandika hiyo statement. Ndivyo tuko hapa siku ya leo kudemand ile ambaye clips zote za Senate. Hatuongei nje ya Senate sisi. Tunaongea ile kitu ambayo iko kwa Senate. Tunasema kwamba ile mambo yote ilikuwa edited, hakuna mambo ya ukweli. Kulia kwake ilikuwa analia ndio kina mama wasikie uchungu wapige kura. Mheshimiwa Mpuru Aburi arienderea agakuma ikarikara video iji, muturire juju jwete jumumu mono, na kinya atuma menwa ni antu babaingi baria batikwirwa Kimiru na baria bererwe video iji buthuku. Yote yale ambayo senators mliokuwa naye Kawira Mwangaza ilikuwa ni uongo mtupu, na hivyo itakuwa kwenu, kwa sababu kukosa kusikiza. Kwa sababu kwanza mliamwambia kwamba aseme asanti. Mnasema aseme asanti hata kabla ya kura kupigwa, hata kabla ya kura kuhesabiwa. That means mlikuwa mmejipanga tayari. So ndivyo mimi nimekuja hapa kuandika statement, na nimeandika statement yangu ya mambo ya Kiberi, ya kwamba ile onyesho Senate ikafanya kina mama wa Kenya walie, ikafanya watoto wangu ambaye nimezaa, wajukuu wangu, mimi ni mzee, si kijana, walie. Hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana, na kwa hizo siku zote sijalala, kwa sababu leo nimeripoti, nitalala leo usingizi mzuri. Jabo na ubuteng'ani barendere bakwa Gavana Kawira Mwangaza kinyume kwithirwa akionokua, bado nwenderete korania mitugo iria ithuri Mwathani, na nontu bwa gitumi giki nandi bo batitairi kwithirwa bakiaraniria mwanka ethirwa akebera gitine, nontu mwana jumungi jwa Meru batikwenda utongeria bwawe. Sioni masikizano yoyote. Sioni masikizano yoyote kati ya viongozi wa Meru na Kawira Mwangaza, kwa sababu alipoachiliwa juzi, walienda katika kanisa yake, bwanake akaanza kupiga wimbo wa matusi, na tuko naye kwa simu yetu, iko kwa kila kona. That means huyu ni mtu ambaye hata Mwenyezi Mungu amemkataa. Lugha yake ni mbaya, mdomo yake ni mbaya, na ndivyo Wakenya wajue eti ya kwamba huyu mtu mbaya. For Meru to heal and for Meru to prosper na maendeleo ipatikane Meru, Kawira must go. Hakuna uhusiano, hakuna kushirikiana hata dakika moja. We are far from healing because the problem in Meru is known, and even everybody in this country knows the truth. The truth is that the problem in Meru is Kawira. Ibwe bunge Seneti nabwe ibucokerete bwarumirwa kabarume ni atongeria baba, mono mono senators ba kuma rutere rwa Kirimara bambiritie senator wa kaunti ya Tharaka Nithi, Gataya Mofaya. Mister Kahiga, the governor of Nyeri County, ni nani alikuwa amekutuma? Umetudhalilisha. Madam Waiguru kutoka Kirinyaga, nani alikutuma? Umetudhalilisha. We are quite aware that even the work that was done in the assembly, in the Senate, was done for 3 days. Tuesday, Wednesday and Thursday, because it crossed over the midnight. So, trying to cheat the people of Meru is not the case. Bubwe bwa kenda, bwa 10 nabu, na uria gukwithirwa gukionekana thina itiakui kuthira kauntine ya Meru, aria ruti rwa gavana Kawira Mwangaza oronanitie rutitairi kwithirwa rukinyuka nthiguru, ngaruko iu ingi nio MCAs, abunge, maminista na PS baria baumite ndene ya kaunti ya Meru, atongeria bamwe ba kanisa, Njuri Ncheke, nabo bakwa ikaende kaende. Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'inang'inene kinya Kimucucu Nairobi, mbita Boniface Mungera.